Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nastahdi. Wa nastaghfir innahu ghafurur rahim. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Innallaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya asa rabbukum ayyukaffira ankum sayyi'atikum. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bapak-bapak, ibu-ibu, alhamdulillah kita ketemu kembali di dalam nuansa iman dan berada selalu di dalam lindungan Allah. Semoga tidak ada di bulan puasa kemarin yang sakit sampai hari ini. Amin. Termasuk bapak-bapak dengan ibu-ibu di bulan Ramadan sampai hari ini tak ada yang cerai. Bapak-bapak tidak ada yang bertambah istrinya. Ketawa-ketawa ibu di belakang, Pak. Kemudian selawat dan salam untuk Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita istiqamah menjalankan sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Sebelum kita lanjutkan, ini katanya saya dapat bisikan, kayak-kayaknya kalau judulnya pengajian bulanan, tapi kalau isinya sepertinya halalun bihalalin. Walaupun acaranya halalun bihalalin, nan utang tetap dibayar. Juluh-juluh ibu-ibu tetap dikumpulkan. Arisan tetap jalan. Jan yang nomor 1 menerima pertama dan terakhir tak dapat piti lagi. Akhirnya kabur. Na'udzubillahi min zalik. Semoga awak tetap aman di komplekku. Amin ya rabbal alamin. Memang kadang-kadang bapak-bapak awak kalau bertetangga kau sulit. Saya mengangkat ayat Bismillahirrahmanirrahim di dalam surat Al-Hujurat. Pertama ayatnya berbunyi, ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman. Awak kokoh bapak-bapak, ibu-ibu disebut oleh Allah orang beriman. Itu mulia tu Pak. Lebih mulia dari panggilan
Entahkah itu profesor, entahkah doktor. Saya kan doktor, Pak. Tapi lebih mulia dipanggil oleh Allah sebagai orang yang beriman. Itu luar biasa, Pak. Jabatan yang tak pernah sekolah tapi dikasih oleh Allah Subhanahu wa taala. Bapak-bapak mukmin yang di belakang mukminah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Itu kata kunci, Pak. Kalau lain mengucapkan kalimat syahadat, maka awak dipanggil sebagai orang yang beriman. Iko yang datang ko nan elok-elok sego, Pak. Nan cingkah orang sampai kini nak tiba-tiba. Jadi kami al-ustaz ko ceramah lah sulit. Kami berang-berang, kami marah-marahi juga lah orang yang baik-baik ini. Lah susah. Kadang-kadang ustaz ko tak bosan lo ceramah tak ya. Saya juga mengisi sampai ke ujung sana. Riau ujung. Subuh dah berangkat jam 3:30. Ala kantuk-kantuk, Pak. Tapi karena ini semangat dakwah, Pak. Semangat dakwah. Tidak lebih daripada itu, Pak. Maaf kata Pak, kau jujur saja ambo sampaikan, memang ambo terima amplop kalau dia gie. Jadi amplop kau mau pindah-pindah, Pak. Setiap tahun ambo catat, Pak. Terkumpul sekian, akhirnya dikasihlah kepada fakir miskin. Tidak cari kayu, Pak. Kepentingan umat. Kepentingan umat, Pak. Tidak lebih daripada itu. Ada yang buat Al-Quran, Pak. Al-Quran itu 15.001, Pak. Surat Yasin tu. Saya kasihkan kepada majlis taklim. Kopiah saya belikan dari uang jemaah. Ambo bawa semayang. Nan mendapat pahala pak-pak ibu-ibu. Jadi datang jualah ke masjid, Pak. Kalau tidak awak yang datang ke masjid, siapa lagi, Pak? Ini rami ni, Pak. Semoga nanti ada semangat selalu beribadah. Saya hendak bercerita tentang ayat tadi. Apa bunyi ayat itu? Wahai orang yang beriman, la yaskhar. Sekali-kali jangan mencelah, menghinakan. Yaskharu qaumun min qaumin, katanya. Jangan sekali-kali mencelah. Awak di Sikoko bapak-bapak Minang ado, Medan ado, orang Ocu ado, orang Bugis ada, orang Banjar ada. Dan tak nampak orang Cina, Pak. Heterogen, apa? Saya ceramah di Sumbar, Pak. Bapak-bapak, ibu-ibu, nah sama-sama kita ke Riau. Babitun, Pak. Apakan baru awak sama-sama. Oh, negeri kita bersama. Tak boleh awak saling menghina. Bakawan-kawan awak bersama-sama. Saya dulu di Padang, ibu-ibu. Rumah rapik-rapik tu. IP 36. RSS. Rumah Sarang Samui. Pipis anaknya bangun lalu, Pak. Dia tembak ke pintu rumah awak, Pak. Oh, tangan gua abu mengepalnya, Pak. Tapi takanah awak bertetangga, Pak. Itulah problem hidup awak. Masalah sampah. Menokok-nokok di sebelah. Bang, mangal tu bang? Kok nokok malam-malam? Dah kurang ajar mana? Begitu banyak, Pak. Apalagi Kristen. Makanya seluruhnya dibalut dengan agama, Pak. Kalau tak ada nilai iman dan agama, awak pula saling bercakap dan berkelahi, Pak. Untung ada masjid tempat kita pertemuan. Ada ustaz memberikan nasihat-nasihat. Masya Allah. La yaskhar qaumun min qaum asa ayyakunu khairan minhum. Barangkali nan awak celah tu lebih baik daripada awak. Awak kan kalau salah di pelupuk mata kau nampak mana, Pak. Tapi salah awak tak pernah tampak, Pak. Orang dicaci maki, oi habis, Pak. La ilaha illallah. Kerana kita habis bulan Ramadan, kita mencoba bertaubah kembali kepada Allah. Demikian juga perempuan, wala nisa'un min nisa'in. Yang perempuan tak boleh saling mencaci maki antara sama perempuan, apalagi awak seagama. Seagama satu negara tak boleh, Pak. Asa ayyakunna khairan minhunna. Mungkin barangkali nan padusi perempuan wanita yang kita cela itu lebih baik daripada kita. Kemuliaan Allah itu hanya berada di sisi Allah, nilainya tak
takwa. Kalau tidak ada takwa, sudah habislah. Hanya takwa nilai mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kemudian wala talmizu, jangan saling menghina. Tak boleh. Wala tanabazu bil alqab, membangga-banggakan diri. Abang Den, le tahu kau tak? Nyo keraja di kantor gubernur. Gajinya sampai 41 juta. Tak habis dia kami sebulan. Kami celeng di bank. Bank kami, le tahu kau tak? Sampai puluh rekeningnya. Menggigil awak mendengar. La ilaha illallah. Pai arisan, oi babali cincin ame pak. Subang. Cincin ame siko 5 balik kilo. Bintik-bintiknya le tahu kau tak? Kuah Bali di Jerman kuah. La ilaha illallah. Ada di antara awak pak, tapi tak di siko do, jauh di sini. Tiap mengeceknya abang aden, amaden, adik aden, udah aden, ini sesatu pak. Nan orang tak ada. Kan hebat tu. Ini berbangga-bangga bil alqab. Tak boleh pak. Termasuk kami pak. Termasuk kami para al-ustaz. Tak ada pak, kita cari makan semuanya pak. Tak lebih daripada itu. Semua kita mencari makan. Sehebat-hebat kita hanya budak harta benda. Kok lain dapat piti itu nak kena awak buat sembahyang pak. Jangan sampai lupa awak apa-apa. Kok banyak awak piti kayu. Kalau kan babini dua, pretong di orang rumah dulu. Jangan mengicuh-ngicuh. Jangan menipu-nipu. Tak boleh. Itu kemaslahatan agama. Tak boleh. Itu dia apa? Konsep pertama. Ayat yang kedua, itu juga bunyinya. Ya ayyuhallazina amanu ijtanibu. Sekali-kali jangan didekati. Apa itu? Istadibu katsiran minazzan. Jangan menduga-duga orang. Diteko-teko hidup orang. Meneko-neko. Pulang udahnya. Nampak dia kau tu. Udahnya. Gaya sebanyak itu. Sepatu bang kilik kerajaan tak ada. Mangalu wak sibuk pak. La ilaha illallah. Nyoi koko yang tak bisa ditahan pak. Koko kocik pak. Ditangkuk dek mato. Diopor kasih ko pak. Adi panciang dek hati ko pak. Awaknya sakit hati je selama ko pak. Nyuasung-asung dari dalam pak. Tak cukup di rumah, you panggil orang sekampung pak. Duduk lawak ciko sama-sama lah. Abah cerita tu pak. Tung. Abi tiap blok tu pak. La ilaha illallah. Semoga hendak ada di siko. Jadi ini halal bihalal pak. Itu makanya konsepnya itu saya pakai tadi. Kemudian wala tajassasu. Jangan diintelijen hidup orang. Jangan diintelijen. Diserse hidup orang pak. Kamah lakinya kini tu. Nampak dia dan nyo membawa oto. Patang ada kawan mengecek nyo singgah di tapi danau Singkarak tu. Jo petusi. Kau nampak dia kau nak. Lihat orang bercerita. Di intelijen pak. Tiap hari tu cekerja pak. Kalau Modeko dapat bini pak mabuk wak dia nyogo pak. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ambo tu sekarang pak, cak lah bini nak rancak pak. Tapi awak ku damai. Hidup tenang. Makan maco jadi. Ikan asin jadi. Disayur. Balik ikan teri 2 kilo pak. Digoreng 2 kilo masuk ke belek pak. Dimakan seminggu pakai sayur Japan pak. Tapi awak nyaman pak. Ya tak bu? Ya nak bu? Semangat dikit bu. Kok mukadimah kau mengatai-ngatai si baru kau pak? Memarah-marahi. Yang kita marahi adalah jati diri kita. Kok jampang aduh kita melakukan hal demikian. Na'udzubillahi min zalik. Wala tajassasu. Wala yaktab ba'dukum ba'do. Jangan digunjing-gunjingkan orang lain. Jangan digunjing-gunjingkan. Kalau menggunjingkan itu hari ini bapak-bapak di seluruh tempat.
Mungkin di masjid, mungkin di pasar, bahkan di kantor, sampai ke HP-HP kau pak ikut serta pak. Kinilah canggih orang bergunjing pak. Lewat WA, pakai grup pak. Pakai grup menggunjingkan orang pak. Wala yaktuk ba'dukum ba'du. La ilaha illallah. Kata ayat, ayuhibbu ahadukum ayyakul lahmah akhi. Apakah kamu itu seperti orang memakan daging saudaranya? Itu bahasanya majazi pak. Bahawa menggunjingkan orang itu bagaikan memakan bangkai. Ayyakula lahma akhi maitan fakarihtumu, maka kamu akan membencihinya. Maka tak boleh. Yang paling banyak dosa kita tu iyo di siko pak. Di mulut ko pak. Saling mempergunjingkan orang lain. Ingat bapak-bapak bahawa kita seketika solat Aidil Fitri itu sudah suci pak. Harus yakin pak, berbaik sangkahlah kepada Allah. Kita kembali kepada fitrah. Solat fitri itulah namanya wisuda. Awak di wisuda pak. Menjadi orang-orang bertakwa. Makanya untuk ke depan buat ulang lo balik yang 5 ko pak. Diulang kalimat syahadat, lo sembahyang balik, kemudian puasa lo nanti pak. Kalau laya do piti bersedekah awak yang disebut dengan zakat, kalau laya do piti naik haji pak. Habis yang 5 ini diulang pula tahun depan pak. Dihabiskan setiap bulan Ramadan. Man shoma Ramadanan imanan wa ihtisaban ghufirallahu. Itu yakin tu pak. Diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala segala dosa kita. Cuman 4 orang tak jadi pak. Saya ingatkan lagi. Yang pertama uququl walidain. Yang durhaka kepada orang tua, maka seketika orang tuanya nan dahulu sampai kini belum dia minta maaf, maka tidak diampunkan Allah dosanya. Lai pernah awak bapak-bapak, ibu-ibu bersimpuh di muka kaki orang gaya awak, "Ma, ampunkanlah saya, Ma. Udah lama merantau orang. Iyo tinggal mama di rumah. Andaikan mama berkecil hati seketika saya tak pulang-pulang. Ampunkanlah saya. Ampunkanlah anak amak koma." Lai pernah awak cium kaki amak awak apa-apa. Itu mantap. Kok dapat di titian matu. Ayut matu kau pak mutiara kau pak. La ilaha illallah. Coba bayangkan pak, dari ketek awak besarkan pak. Saya bapak-bapak masuk pesantren, anak jatuh ayu matumu pak. Dulu dia jawab pak. Pergi sekolah ke pondok jatuh ayu matumu pak. La ilaha illallah. Bu, saya lahir 2 bulan pak. Cerai bapak dengan amak. Tapi tak pernah saya sakit hati dengan orang tua pak. Saya tak pernah disekolahkan pak. Tak pernah saya sakit hati pak. Saya temui beliau. Saya bersimpuh di hadapan beliau. Orang kayak kita pak. Kalau seandainya ada orang tua kita masih berkecil hati dengan kita, jangan berharap pak. Itu tanda celaka pak. Maka minta ampun seketika bulan Ramadan maupun dalam bulan Ramadan, setelah bulan Ramadan. Saya ingatkan lagi. Yang kedua, jangan diputuskan qati'ur rahimi. Jangan diputuskan hubungan silaturahmi. Mana yang silaturahmi? Rahim awak samo, beradik kakak, ko abang, ko adik, ko anak mamah yang sebelah sinan, iko etek awak, ko bibi. Itu sama satu langkah tu pak. Struktur keluarga. Qati'ur rahmi tu pak. Jangan sampai ndak bailon pak. Dulu seketika mama dengan papa masih hidup, oi damai pak. Tapi lah meninggal bercakap bagi harta pak.
Kalau anak sopan kepada orang tua seketika orang tua kayu, anak sopan, sudah saya sampaikan dulu, semua orang bisa, Pak. Tapi kalau mamah awak lah pipis di tempat tidur tu, Pak. Pipisnya nyo minum lo, Pak. Itu yang kita belai orang tua. Aku, Pak. Qati'ur rahmi. Yang ketiga, saribul khamri. Yang peminum tua. Ini sampel namanya, Pak. Kalau jawami al-kalim makna universal, orang yang memakan harta yang haram dipakai untuk ibadah, jangan berharap sembahyang kau akan diterima, Pak. Jangan main-main, Pak. Berdagang, menipu segala macam. Habis tu, Pak. Percuma, Pak. Dikumpulkan sembahyang ini hanya menjadi barang rongsokan, Pak. Tidak dinilai Allah Subhanahu wa taala. Awak laki-laki kok, Pak. Pitinan penipu-penipu tu jangan dibawa pulang, Pak. Tak boleh, Pak. Yang ke berikutnya, wal musahin. Musahin tu kata Nabi, lam yatakallam akhahu salasa ayyam. Tidak pernah ngomong dengan orang lain 3 hari. Berbeda dengan qati'ur rahimi, Pak. Kalau wal musahin tu awak bertetangga, Pak. Bakawan, bakari kerabat, dakik rumah segala macam. Tidak ngomong. Intinya apa? Bukan ngomongnya itu yang masalah, Pak. Yang masalah itu al-adawa, bermusuhan. Tak boleh, Pak. Beberapa hari kemarin ngadu sama saya jemaah, Ustaz. Tetangga ambo, Ustaz. Semenjak kami Malioto, tak ngecek-ngecek je kami tu. Bancinya kami Malioto. Betul tu? Betul. Ini cerita ke orang lain. Bagaimana sikap saya, Ustaz? Sabar. Ditegur beliau. Tak penting kita dendam. Al-adawa. Yang awak selamatkan tu awak apa? Kenapa Allah tidak mengampunkan orang-orang seperti itu walaupun puasa Ramadan? Bagaimana Allah akan mengampunkan? Sedangkan dia dengan orang lain tidak mau bermaafan. Tak mau dia, Pak. Yang paling sulit tu ni, Pak. Gunjingan. Apa asal-muasal ayat ini turun? Zaid bin Usama. Dia sebagai pemasak Rasulullah. Segala masakan dihidangkan ke Nabi. Pada suatu ketika, pergilah sahabat dengan Nabi musafir. Jadi, sebagian sahabat Nabi nongkrong di tempat lain. Yang Usamah ini, tentu dengan Nabi dia, Pak. Digunjingkanlah oleh sahabat-sahabat yang lain. Disentilnya, Pak. Dipanggilnya Usamah bin Zaid ini, Zaid bin Sabit. Enak ya makan dengan Nabi, gitu. Boleh tak kami minta ikannya? Oh boleh. Saya coba minta kepada Rasulullah. Datang kepada Nabi, ya Rasulullah. Itu rekan-rekan sahabat-sahabat meminta ikan. Katakan kepada beliau bahwa ikan sudah tak ada lagi. Datang dia ke sana, Pak. Dibilang sama sahabat-sahabat yang lain bahwa ikan tak ada. Oi, dia duga, Pak. Usama bin Zaid ini pembohong, Pak. Penipu dia katanya. Itulah ayat. Jadi, ketahuanlah setelah itu oleh Nabi, mereka ini mempergunjingkan Usama bin Zaid. Kan simple, Pak. Mempergunjingkan orang lain. Satu kali Aisyah nongkrong dengan Nabi. Datang orang lain, pendek dia, Pak, otong. Kalau bahasa kita apa itu? Ya, otong. Kata Aisyah, wahai baginda Rasul, pendek orang itu kata. Pendek kali orang itu. Kata Rasulullah, laqad iqtabti. Kamu sudah mempergunjingkan orang. Tapi saya kan ngomong yang ada, ya Rasulullah. Kalaupun ada, berarti kamu telah melakukan sesuatu yang memancing-mancing orang. Tak boleh. Memancing-mancing orang. Kalau nanti ketahuan, orang tu benci dengan kita. Tak boleh dilakukan. Itu dia, Pak. Jadi yang paling sulit tu iko, Pak. Nah, sekali-kali awak yang paling sulit itu jangan mempergunjingkan orang lain. Inilah yang paling sulit. Pertama, mempergunjingkan orang itu hukumnya haram. Yang mana yang haram? Mencaci maki, menghina, meremehkan, huluki.
ciptaan Allah. Matanya buling. Kakinya pengkau, kata bahasa kampung kami. Tangannya kok cengkok. Cengkok tu tak lurus, Pak. Jadi dibikin-bikin jalannya begini, Pak. Itulah gunjing, Pak. Tidak boleh mempergunjingkan perilaku hidup orang yang sifatnya khuluki, ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Tak boleh. Sepakat ulama kalau itu tu hukumnya haram. Ada gunjing yang boleh, Pak. Oh, hebat loh, Ustaz. Ada gunjing yang dibolehkan. Mana gunjing yang dibolehkan? Kalau ada calon-calon mau menjadi pemimpin daerah, menjadi presiden, menjadi Pak RT, maaf kata, tapi kerjanya maling, Pak. Korupsi, Pak. Orang tak tahu. Dia dulu tinggal di sana, pindah ke sini, Pak. Dapat informasi kita bahawa orang ini pernah terpidana penipuan. Disampaikan kepada bisik-bisikkan. Tapi konteksnya fikih ni, Pak, bukan negara ya. Kalau negara nak urusan saya. Kalau negara itu boleh dibisikkan. Jangan dipilihnya ndak. Jadi RT bekok abi wak sadonyo nyo maliang. Tu boleh, Pak. Atau ibu-ibu, hai, dia tahu kalian tak? Nan baru datang tu itu germo PSK tu. Hati-hati ibu-ibu, anak awak ditipunya, dimaliangnya anak awak, nyo jadikan pelacur, tu boleh, Pak. Itu namanya menghindarkan maksadah, Pak. Dibolehkan kata ulama, bukan kata saya, Pak. Memang buku nak saya bawa ni, Pak. Ada yang sifatnya mubah, boleh kita, biasa aja. Kalau itu bersifat ta'amul, interaksi biasa, tidak saling sakit menyakiti. Nyo aneh, Pak. Kalau orang-orang sama kita, Pak, biasa dia berkawan, kambing, tidak ada tersinggung, Pak. Iyo anjing, santai aja dia, Pak. Ada orang seperti itu. Kadang-kadang ibu waang kama, tidak pergi ke pasar waang, biasa aja, Pak. Itu tidak masalah, karena itu sifatnya ta'amul. Dengan syarat sudah makruf sesamah dia, Pak. Jadi boleh, itu dibolehkan. Kemudian apa lagi boleh mempergunjingkan orang? Kalau itu menyangkut hak dengan kewajiban. Ayo kita kumpul sama-sama, kata PLT, gotong royong. Kamu sebagai seksi untuk mencari hewan ternak untuk kita pakai korban. Panitia untuk korban mencari hewan 5 orang. Datang 1 orang melapor sama PRT, Pak, awak tak taluk seperti ini, Pak. Kenapa? Yang 3 orang ini ketawa-ketawa dia kerja. Pokok dapat duit pergi jalan-jalan. Kami berdua yang kerja. Siapa yang 3 tu? Si A, si B, si C. Kan dibuka, Pak. Itu dibolehkan kerana menyangkut hak dengan kewajiban kemaslahatan umat. Menyangkut hak kewajiban. Sama di kantor. Di kantor itu dikasih SPPD, Pak. Yang satu santai aja dia, Pak. Yang kerja, awak sadu, Pak, membuat undangan, menyebarkan undangan, awak kerajo sadu, Pak. Yang surang tu galak-galak saja di rumah, Pak. Dapat lo piti, Pak. Dibuka ke komandan, Pak. Tak masalah, Pak. Cuman pandai-pandai, Pak, membukanya. Sebab pangkalangannya gadam, Pak. Dia cakik awak begitu. Tapi itu dibolehkan dalam agama. Tidak sesempit itu, Pak. Kadang-kadang awak dihantui, Pak. Seketik-seketik gunjang. Seketik-seketik gunjang. Takut awak. Padahal bukan itu prinsip dasarnya, Pak. Yang kedua, boleh juga mempergunjingkan orang tamsil wal i'tibar. Ambil contoh. Sikoang. Ang anak apa nak? Iyo, Pak. Lain nampak yang anak sianu, Pak. Inyo ba motor kancang-kancang ditangkuk dia polisi. Lamuang pada itu. Kan menyebut anak orang tu, Pak. Itu tamsil wal i'tibar. Tak apa-apa. Tapi jangan dimasukkan ke Facebook, Pak. Itu bahayanya. Dimasukkan ke Facebook, nanti awak ditangkuk oleh berbahaya. Cuman dalam konteks fikih, untuk tamsil wal i'tibar itu dibolehkan. Dibolehkan itu, Pak. Ambil contoh. Itulah peluang-peluang yang membolehkan awak untuk mempergunjingkan orang
tapi ada maqasid syariah, kemaslahatan umum. Tidak perlu saya sampaikan lagi Pak, sebab yang datang kok yang elok-elok saja Pak. Demikian saja yang perlu saya sampaikan. Saya juga mohon maaf kalau ada salah dan janggal dalam menyampaikan pengajian-pengajian yang sebelumnya maupun yang akan datang. Lai dimaafkan apa-apa ibu-ibu. Amin amin ya rabbal alamin.